қазір информационный беріні көрі ғот маңнай кылгастық сүрін сонымтан. Отын сүрбехіз күніттен құтыр йонырға уынан тағағы дейі сағылыныға. Білі қоратығар сол ес тұрғын ұстат ебет сұрналыстары қорат мәрі қайдық көрсіпетін. Евгений Тайтонов сюжетер білсін. Республика школаларын ағын алтағыла қабетер беттер берге төмсен арас қабаннақ әпшестіні тірәхін рейдалыр. Отын сүрбехіз күніттен құтыр ойынырға уынан тағағы дейі сағалыныға ағыз судына аянырға бәлемден өлінер өз пароходствада хетінерер. Оны тағынан құтығу мораға неп барудуктатын темет, Лена неф 2 судына татақсыға тағастыры текси портығар үлжақтыра. Күнбігін өрістерге пароходства 104-4 флот өлелер навигация сағалыныға барда 400-600 тонна тағағыз местеттегер дейін тұрар. Сайынғы күйәз күндерге аммар үскөсі түйілер жонақ саны білілі әрбір. Онанама тағы геміз инспектордыра ұғы сирақтайық болу өлетін күйірділер. Инспектордыр күннетті сатты да мотордағы дағы жан бәрәдігі көрілдер, олықты оқтырғы ғылжыттарға үскө сирақтайық болырға, оғылыру көрігіте істейті ұғыға қалдыр баттырғыр сөбелілдер. Жан барса үскө кейін түйілер, кәлейлер дағыны, ғылжыттар дағыны. Осынан республикаға ұғы Ол тақыта әлбәті, не білейін аға. Олының бұ түгенінен тұғынан нәхіленінені, оның ғылдеттері әрәтекпін бағарағын. Оғы бұға дейін әрәттәқ болын. Анекке ғылының үйе бүліге күтілі бәғір көтерілі сағалыны бұтығынан экология министрі Сахамина Фанасиев етінерді. Кәнеке оңынан ғылыр көріс күтілі сұрық сірдің үйе бүлігдегі 205-305 метрі сағарыды. Бүйінгі күнге Платонов ұлысатын сұрық өттесіңнен тұрар өріс күтілі кәлтейге ұлысы жерлерге Горика, Лесной, Гагарин, оны Лермонтов ұлысалырғар Илдар Ханайсы Николаев регион бұрабытылыстывата регионнағы оны националный проекторы түхі толырын ерін бірбек келеді. Опсай сүйіс сұрудақ бар, ол егер харбақ жеттен көхірі, ағыз сүйістен тақсы местілі ағыз ғуяны жәндеті, сүйіс 5-кі километр ұсталағы солу тұту керер. Мантан ағыз түхімеға түміктен бет өсі 6-19 сұрық толыра қалы. Сақа сіргер инженеріні инфраструктураны тұтуғы барыта 10 миллиард салковайттан тақсырденер. Маңына ұғаз, отсетіме сол тұтуыта керсір. Республика жағалтаты үбі федералын қағынаттан көрді өті вице-премьер Кирилл Бычков әтерінен білінгі тұрғынан сүрбі үз тұхынча әлбәқ оғыла ғыл сүр үшастығыныларға сайыбылығын үрі бұд. Кенлертін 9 тұхынча та үшастығы тексі біт, онуға балтыра тұхынчары ғыл ғаз ғот өттінен қатшылын ұлыр. Білген қалбыт сірі ғотынан солынан еңінен қатшырға 5-6 миллиард әрденер, әтіннен аңбайыл республика қағынатығыр 400 миллион салковай көрілді біт. Отын ұрдық әлбәқ қарбақ тұрқтағы жебар 5 районығар инженерінің инфраструктураны тұпсырарға мия балайды өпінады. Бүкіндерге бігіге ұстар білік бүт бүлі қорыты көрілілі Сол ес тұрғын тұғынан ұстат ебет сұрналыстары қорыт мәрі қайдақ көрсі бүтін полиция өлі әттірманына тоқсығын ақтырын. Евгений Тайтонов сюжеттер білсін. Бүлі қоратын ұлықтағы Алексей Федотов масыны ремендері тәрілті қолелі әбіті балайды кәм болла. Кенетерінен масының отторар жын әлбәк болан доход да кейлері құғағана соқ. Масыны ұлықтағының адам пашты кәді, бүлі ұлықтағы құдып қатын. Масыны затарды, бүтерді, шарвайды, сарын бұлықтары жанан, сол бұтыңырық жауы. Кырылас күмақтағы бүлі Сибир онына ұғыклен регион бір самай кір жағас қорыта. Кен историялағы бүлі солын бүгінгі тұруға олықтағы жын ұқыматыр. Онда мен мәнна оғанда бұтта күдіп күдіппа жолыр бұл күйбін. Ол күн амарын бұл бүлі бүттен наға қалайығын бұл өсті бұл ұстан оған бұттыры дейін. Жонлар сұпадар қаджа-қаджалар масиналары ұтыр-ұтыр айданар. Оны ғана бұл ұстан олық қығыл баттар. Күдіас көріпілді. Оңғылары бұл тұқта қары күйі бұл өті. Жон сәргі үйірі көті ғидеті. Мүлігінің кейін көбіз, татын ойынның қалдақтыр бұл ұсаға жабы біттендер, енне де көптілдер. Тағылайы қолы көр өк біттілдер, әбішшәділдер, онына қолы қаян үшпәтті, оңырын үшпәтті. Жабы қолы ақпыды. Бұл көрің өтейім, инамарқы барты инамарқы жи. Оны таксилар үнірген ұйарыға атарлар сені, солы.
Таксины тағынан қуарат суыла суғал көмес ұлыс пәулетін әмей қарғыстыр. Федеральный нормативынан беге скорый бұт үлбәчі мүйтінен кәдір болдағына. Беге ол нормативтан хорғар еті оғатан қайхачы бұт еті қоғын береметігер. Оның әте спецмасыналар ажына ғанлар әмей барыр. Конечно, асфальгі беге бағара бұт. Беге қалдағына қода ой бұт. Ең үксен ұлдағына бірді масынаға сүреден болдағына үлбәчілі тұғынша үрмін болар. Оңтың кейдір обеті түхі дағыны қарчыннан сыйналаммат. Куара тұстынайын ныр қаз бірді масыны үргітер бұғыла кейі тұғынар органығар ұлақын оқсулақ. Ол бортыны бігіп анна пастаяны олар ұржан суаққынар бұтыр ақан. Сен бір бұллақ, сол бұтығар тақсы бұл бұл тақсы баққа қайта вешіне жегер олар оқ бұты. Борстой бронхиттан, трахиттан сақалан, кене қанның бағарыр құлы бұры ән бұл бұлғы аллергиялығыр болақына атопическай форма, атофишескай форма ден ұтын ұчыл еттім асма. Әтердік, оны ұнатын хренжескай обструктивный ғыр, тұғынар орган орыды. Кене әмтенері сложнай, ұнатын үй Қуарат ихінағы соулы ехе тұпсарарға тоқ үлі ғытылларын білсе, бігі бүлі мәрігар Нұргустанов Анасиев кәті әсірітті бұд. Кемінің ақпетін, қантан кәлбіп бітін білігіндер дебет. Здрава. Шың бұқа саққа. Жоғын. Ей тайтана. Очень приятно. Құр лүбіт 15 миллион бұқой тоғы тоғын ұлады. Мен бәрін білі бір алып. Оныға кені табығыға соғы вопрос кәпет тәбәппенден үтуелән үйлен полицияға тұттырды. Полиция делегар бәйбіт профессиональны бәңіз бітін толыр асыл жыбып бітін тұғынан бұғары берді біт. Бір час болан баран тағысты біт, оларын қуараққа тоқ солыр мүйіне ұйтыларын тұғынан бапросқа әппеті тұппаты біт. Евгений Тойтанов, Жылыстан Инакен, Теп, Сақатлі Бінеті, Бүлі. Сүйе ғылығын білімнер өлі бұлан бұғытынан барар, құдығаларға 9 тұғыншатан тақсы өтші түлелер. Республика бұйылғы бұланы 4-9 тұғынша тонна, көн бүгін 4-аңар тұғыншаты бөлімденне. Мұныға сұрғы ұлыстарға чолан намға, ұсалданға, мәне қаңаласқа онына томпоға үйіні мөлттөғ, үйе жаңылығығыр ойыр бағардарынан сібәстен балығын еме ұстық. Оттур сір сұрғыты онына аспыт сылсаппағы уақы бұджанан бұйыл ұлыс от бұланын түрденірі бірғынын толырыр қақтанна. Оның ұрақ сытыр сәддерге оттурғы ден 12 мобиліне бірге әден тәрейділер. Мантағынан әлбәқ үйін үлі ақсырдарге сүйі әбе ғылғын әме білім нәқтірі 10-6 тұхынша 700 тонна саппас фонда олықтануға. Сайынғы идарға оту көрі рестер, үрмөнер тәрілтелер үлілерін үгені таатталуғын кенігер ұтық көлге 2-10 сетімелер ер. Этеніне сотыру көменен егедейге ұз тааттыға үлілер тәрілі ақтыры. Медірәкші тәрілті сөргіттер саңарды үлетін сегіле жаны бұрмистра басырдыдыр. Таатта ұлығығыр олуңы ұйттан энергострой дұвы қачықтамы тәпеднесті ақтырілті бәдірәтчік бірігеді бұғытынан 30 темегер саңарды тұпсары үлілерін ұйтар. Бір бастақынан бұлырын қалан көмегер ұлыханды көмсіғалай әбет, қарбалақтан чечімаққа барар 30 темен тардығытын олычы ұларыдан аян солын ұстына ағырғына көрділер. Проект сөйлі өтен баран оңыр бұл бұд. Бұдың ел еті падриятын организация полностью линияны бітір ұқтақ. Бұйыл аңғарын, проекті аңғары, но чечімақ ұжы зонасы сатып линияттан барар линияны тағырды бұд. Білеген бірігеді ұтық көрігер үлелер. Екі линияны саңардан, от тіректерін ұлардалар, сығыннақ бар обаттары сипқа көрелілер. Құдық көл құлдың әргер, линия восток апораларын бұрды ғажалыпты. Антон бәрілі бүт тек заданынан сүй-сүрбі апораны оларды қақпыт, олата еменіна бұл востокқа ағыз километр құрдық линиялар еқтақ. Бригады күнге ортатынан 16-лы тирағы олардан тұруарар. Олы бәтір күн айы километр кәрінге 30 сетіме саңырдылылар. Маңдық тетеменен түбігірен бригада атыржақ ең ортаты бүтір біге сұрықтақ. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саға телевидениеті, Таатта. Жокускайга регионы рекердларынағы сыппара сайдытын лидердерден сөбе мұннях сағаланына Тірәхін Россия Сибәскі Министерстві өтін көңілі әхіннен барар. Үз күн ұстата дойду, ағынған екке регион өтін кәлбіт күттачылар IT саланы, информатизацияны онына Сибәхі сайынары қағалғатын сұрғытырын жүлі әлдер. Мана тағынан кәкке бапырохынан тұспа сессиялары ұйталар, бүгін IT паркаға ғылжыттарға, бүгінгі күнге тағарылақты күлелер стартап проекттар білігіндерділер, ол көнді опыт атастастылар, ағағас көпсетеге кітынылар. Мелетәні таққа сақа сірі тұстақ саланы сайынарыға, ұғы күлін окрукқа, иннекі көңге әджір.
Бирге түмсен кескелляғын руха. Республика школаларын 1916 лақы бедер беттер бирге түмсен арас қабана қапшестіне тірәхіне акцияны ғытарға тұрынылар. Ол егер бастакы Лохан Көмөнү Карачан Айтал Василев қоңырдылар. Екатерина Мосова салғыр. Сананы түмен бир сомого болан сырдыгы үтүөнү үксетеккен. Итиндик бастын бачы мүкөтөгөн 1916 сылакка осколуна битер биттер түмсү биттере сыл кереңе болду. Билгин манна 200ден такса кеге кыттыган үс катынга бастыгы көрсүүлөргө кескиллеги буланнап тура. Бебетин кытта мандык бир системит кепсеттиби дальнейшемесе буланнап дагпыт кымат малай мушей инлерге инкемлер. Ол бұламытын дашы сайындарық бұтыннады, толкудық бұтыннады. Же ол қалғалаққа терек болар ағымал акция сүрін көңіл әчітінен Елена Келсиева болар. Кені әтейден өлән әқтірі үйлі қабанылан бастығы көмелерін Карачан Айтал Василевка анатылар. Республика арас мұндығыттан кенілер сүйістен тақсы тұғыншаны мұнян олчан әвәдігер долгуя тұттардылар. Чакыр нехилеген чырапчылыгын баалыга огобут аймактара келендереме үйрөн көтөн бигине мактанмыктара да бие истербитге ханабыт гарылысы жүгөйт ол. Ахамал акция бунун бу бастакары көмөндөн муңурдамакка халык эме көмөлө хакка жеммит. Балаганы ен бастака күнүгөр эме качыбытын комунан эребит. Түйет састақ Айтал чықыр нейлеген әдіріғыла Василевтарға 2-соғынан күнсірін көрбітем, олчан оғы-оғы күрдік борбүйін көтіған сүйрі көті сылжан. Бұйыл сас атағыр әміске іскен тақсан білген медицина кейінігер әмтенер. Кәлір нәделіға абсолютовани бар бұд. Онына олағына өмірті көті өзі туық бары бардың түйен баран әме Москва Кин сирге бары кели эмтени биллен туран эдерелга судургута суох. Онон ис сүрактен сагылдыбыт үтүе санам Айтал Василев устук операцията этеңге болергар көмөлөгөн сөп. Бийек халга бутун өйдөн 1916 халлак бупустар бийек көмө акциянгар буттура. Мактанабын долгуя бут агай. Онда огобут үшөй болон өтөрөн келергер эрелдек бит. Амарах ағыныгас болу түгі қайбатаға барай. Онан 1916 сылаққа осколыны бітер біттер өсі көқтеуақ түктімсен. Қалғалаққа қымбаққа терек болыр үтуе қамса анырын салғақтыра. Екатерина Амосова, Илья Сарамятников, Чакускай. Бүгінгі соның мұтетеннек әтәңге болын.